Lesitfolile namhla. Hallelujah. Lisibusisile impela. Hallelujah. Bazalwane angeke ngichithe isikhathi. Hallelujah. Umkhuhlane maziya. Hallelujah. Ngabe sitawuthini? Eh konje ke hayi sisebukhona baNkulunkulu. Amen. Hallelujah. In the name of Jesus. My God. Bazalwane ngifuna ukukhuluma namhla ke ngekuthula. Hallelujah. The the peace of God. Hallelujah. In the name of Jesus. Timbili tintfo Jesu lasishiya nato. Wasishiya naMoya loNgcwele. Wabe sothi ke this peace I live with you. Shuthi waphinde wasishiya ke nani bazalwane nekuthula. Hallelujah. Sashiywa nani nekuthula seba bazalwane. Hallelujah. It is a precious thing into leligugu kakhulu kuthula empilweni yemuntu. Hallelujah. Ngiko nje kukhulu ukuthi ungakuthenga. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane kube khona lo ngifundzela lapha ku-Isaiah chapter 6 ah, chapter 9 verse 6. Hayi ke namhla bazalwane ngicela ngifundzele. Hallelujah. Yeah, ngifuna nje ukutifundzela. Hallelujah. Ngifundzele. Hallelujah. Isaiah chapter 9 verse 6. Hallelujah. My God. Bese ke lomnye uvulela Johane chapter 14 livesi laka 27. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Angazi noma ngiyawufunza impinzi bazalwane namuhla. Hallelujah. Amen. Isaiah chapter 9 verse 6. Ivesi laka 6. Hallelujah. Ngobe thine sitalelwe umntfwana, siphiwe indvodzana. Umbuso uyawuba semahlombe akhe. Uyawuthiwa ngumeluleki, ngumeluleki lomangalisako, nguNkulunkulu lonemandla, nguBabe waphakadze, yiNkhosi yekuthula. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela ke bazalwane noma ngiyafundzele lapha kuJohn chapter 14 eh, verse 27. Hallelujah. John 14 verse 27. Hallelujah. Nginishiya nekuthula. Lokuthula lenginipha kona akufanani nesipho selive. Tinhlitiyo tenu tingabokhatsateka futsi tingesabi. Haleluya. Babe siyabonga livi lakho namhla egameni likaJesu losipha lona. Babe siyatitfoba naphambi kwakho egameni likaJesu ukuthi ngabe sibusise ngelivi lakho speak to us God and then naloko kuthula Nkosi usiphe kona namhla Egameni likaJesu, isabelo sethu lifa lethu. In the name of Jesus Christ, Father, we say, in Jesus Christ's name, thank you for your word. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Bazalwane ke lana sibona ukuthi Jesu uyinkosi yokuthula. Hallelujah. Hallelujah. So Jesus is the prince of peace. Hallelujah. Amen. Ngitawuthi ke he's the master of peace. Hallelujah. Hallelujah. He gives now ngitawuthi it is genuine peace. Hallelujah. Kuthula mbamba. Hallelujah. Eh Jesu makapha kuthula he gives everlasting peace. Hallelujah. Eh ngitawuthi bazalwane akaniketi i-phone call. Hallelujah. He gives genuine peace. Lokho ukuthi genuine uniketa kuthula mbamba. Hallelujah. And kuthula kwakhe bazalwane it is everlasting. Hallelujah. Eh kukuthula loku lokuhlale kukhona njalo njalo. Hallelujah. As long as you are in Christ. Hallelujah saints of God. When you are in Christ, eh sethembiso sakho it is this peace. Hallelujah. This uh, peace. Hallelujah. Jesus is the prince of peace. Hallelujah. Uthi ke Jesu this peace I give to you. Hallelujah. Ah sipho sethu bazalwane. Hallelujah. Sinesipho. Lesipho it is the peace of God. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Uthi Jesu my peace. Hallelujah. This peace we are talking about is the peace of God. Hallelujah. Uthi Jesu it is my peace. Hallelujah. Kuthula kwami. Hallelujah saints of God. Uthi ngiyaniniketa kona. Hallelujah. Uthi sengiyahamba eh kulama Kulokunye kusho kwakhe. Haleluya. Uthi ngidakushiya nemeluleko. Haleluya. Jesu soyashiya lana. Haleluya. Uphinde futhi ushiya nekuthula. Haleluya saints of God. Ushiya kuthula. Haleluya. Akashiyi noma ngayini. Ushiya tintfo letimcoka. Is the church of Jesus understanding? Ushiya tintfo letiligugu. Ushiya tintfo lesitidzingako. Hallelujah saints of God. Tintfo letimcokwa. Hallelujah. Akashiyi noma ngayini. Hallelujah. My God, uthi my peace I give to you. Hallelujah. So Jesu makathi my peace kusho ukuthi Jesu unekuthula lakuthwele. Hallelujah saints of God. Uthwele kuthula Jesu. Jesu ebukhoneni bakhe kunekuthula. Hallelujah saints of God. In his presence there is peace. Hallelujah. Jesu uhamba nekuthula. Hallelujah saints of God. Uthi my peace. Hallelujah. Uthi kwami lokuthula uthi akufanani nekwelive. Hallelujah. Angikuniketi njengelive futhi akufanani nekwelive. Hallelujah. Haleluya. Jesu makafika empilweni yakho ungena nalokuthula kwakhe. Haleluya saints of God. Ungena nako. Haleluya. Yintfo letholakala ebukhoneni bakhe saints of God. Haleluya. Haleluya. Ngawuphinde ngifune bazalwane hayi angathi uma ngawufunza yini. Haleluya. But asengisho nako. Lithi livi laNkulunkulu his peace surpasses all understanding. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu kuthula kwakhe kwenga kuqonza konke. Haleluya. In the name of Jesus. Ngiyacela sense of God silifunze leli verse. Haleluya. Ngoba utakhanza ukuthi kunetithako lapha lesitishiyako. Amen. Kufuna ukuthi sithithole. Haleluya saints of God. Asesishone khona ke bazalwane lapha ku Philippians chapter 4 verse 6. In the name of Jesus. Hallelujah. Ah, the peace of God. Hallelujah. Ngeke ukuthenge ngemali. Hallelujah. In Jesus Christ's name. Base Philippi chapter 4 livesi laka 6. Hallelujah. In the name of Jesus. Siya ku 6 nje bazalwane phindze siye lapha ku 7. Hallelujah. In the name of Jesus. Oh my God. Hallelujah. Ningakhathatheki ngalokho. Kepha kuko konke celani. Kodwa kuto kuko konke Hallelujah. Hey nesingisi bazala ngasigcina isiswati ngasigcina lapha ka form 3. Hallelujah. Mfundzele make. Asenimfundzele. Hallelujah. Amen. Ningakhathateki ngalutfo. Amen. Kepha kuko konkhe ticelo tenu atatiwe nguNkulunkulu. My God. Ngekukhuleka nekunxusa kanye nekubonga. Chubeka ke make lapha kusibe 7. Kuthula kwaNkulunkulu lokwendlula konkhe kwati kutawulondvolota tinhlitiyo tenu nemicabango yenu kuKhristu Jesu. Hallelujah. My God. Lokwendlula konke kwati. Hallelujah. Amen. Kutawulondvolota tinhlitiyo tenu. Hallelujah. Hallelujah. Nemicabango yenu kuKristu Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Lokuthula. Hallelujah saints of God. In the name of Jesus. Asesichubeke ke bazalwane. Lokuthula loku saints of God kuthiwa ke it surpasses all understanding. Hallelujah. Lokusho ukuthi kwedlula ukucotha konke kwebantu. Hallelujah. So lokuthula leta nako uNkulunkulu it is beyond the peace of man. Hallelujah. Eh kucotha mhlambe sithi thina kuthula kuloko. Hallelujah. But uNkulunkulu lokwakhe kuthula kwedlula eh lokuthula abantu labakwatiko. Hallelujah. Kwedlula lokucotha ngekuthula labakwatiko bantu. Hallelujah. Kuthula kwakhe kungetulu. Hallelujah. So the peace bazalwane it is a very great gift. Hallelujah for the church. Hallelujah. Sipho selibandla. Hallelujah saints of God. It is our gift as a church. Hallelujah. We have been given the peace of God. Hallelujah saints of God. In the name of Jesus. Hallelujah. Sikhulumile ukuthi timbili Jesu Kristu lasishiyela tona. Hallelujah. In the name of Jesus. So the peace lena uNkulunkulu uma kayibuka in our lives. Hallelujah. It must be in our finances. Hallelujah saints of God. The peace must be in our family. Hallelujah. It must be in our jobs, M17. Hallelujah saints of God. It must be in our health. Hallelujah. It must be in our Christian life. It must be in our society the peace of God. Hallelujah. uNkulunkulu akagadzi kodwa sikhulume ngakho lokhu lokuthula. Kodwa ufuna ukubona lokuthula kusemsebenzini la ukhona khona. Hallelujah. Ufuna ukubona lokuthula kusekhaya la ukhona khona. Hallelujah. Ufuna ukubona lokuthula kusemangweni. Hallelujah saints of God. There must be peace in every area of your life. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Ngifuna kusho bazalwane, Jesu uma kakhuluma ngaSathane ngekuhlasela, ukhuluma about the floods. Hallelujah. Kuthiwa when the enemy comes in like a flood, hallelujah. The spirit of the Lord it raises the standard. Hallelujah. Against it. Hallelujah saints of God. In the name of Jesus. Uphinde Jesu uyakhuluma lapha uthi when the floods letikhukhula uma tishaya lendlu haleluya tathi uma tishaya lendlu kulama floods nango haleluya it is the, the waves lithi live laNkulunkulu they hit the house vehemently haleluya lokho ukuthi tayishaya kamatima lendlu haleluya saints of God tikhukhula haleluya in the name of Jesus Jesu uma li uma kuvuka tiphepho elwandle haleluya waphuma Jesu abelele haleluya saints of God bathi inkosi siyafa haleluya wavuka Jesu wafika wathi kuletiphepho wafike wathi kulamagagasi peace be still haleluya saints of God akakhulumanga lokuningi haleluya wafike wayaleta kuthula kwakhe haleluya saints of God abese lamagagasi ayanalela haleluya he spoke peace haleluya engasakuhlangana letintfo haleluya lomunye bekangagadza ukuthi kushiwo lokunye haleluya uma kayala emagagasi haleluya but wasikhetha ukuthi asebenzise kuthula haleluya ngoba kuthula kunemandla kunemandla kuthula Haleluya. Indlela uNkulunkulu acabanga ngayo bazalwane ihlukile kuneyethu. Haleluya. Imicabango yakhe iphakeme. Makathi I'm leaving you with peace. Bekade ukuthi ukhuluma ngani. Haleluya. You may not understand it, but we need the peace of God. Wathi peace kulamagagasi. Be still. Haleluya. Emagagasi abesayayekela kwenta njani bazalwane? kuhlupha lomkhumbi haleluya in the name of Jesus Jesus released peace hallelujah there are storms of life that are hitting you hard hallelujah they need the peace of God hallelujah bazalwane letiphepho letishayako tiya indicate ukuthi there's no peace of God in your life hallelujah They are indication. Hallelujah. Sathane uyashaya ngetiphepho, uyashaya ngemimoya. Hallelujah saints of God. Uyashaya mathanze empilweni yemzalwane. Hallelujah. Kude lokuthula kwaNkulunkulu. Hallelujah saints of God. Kuthi kutobizisa lamagagasi. Hallelujah. Uthi lomunye kude kuthula la khaya. Haleluya. Lomunye uthi kude kuthula la emshadweni. Haleluya. Lomunye uthi kude kuthula la emsebenzini. Haleluya. Kulommango lengihlala kiwo kude kuthula. Haleluya saints of God. Amen. Ngoba kuthula kumgcoka saints of God. Uma kungekho kuthula, haleluya. Kuhlala kwakho kuvamise kungayakhi ingcondo ukuthi ngihlelileni abantu uyakubuta ukuthi ngihlelileni la haleluya there is no peace of God haleluya saints of God in the name of Jesus haleluya kuthiwa letikhukhula abazalwane tashaya ngisho lidvwala haleluya saints of God atingenelananga ukuthi lidvwala haleluya talishaya haleluya matifika lona wasinziswa tisekelo sakhe haleluya saints of God atingenelani tisekelo ngathi leti phepho tempilo haleluya athi ngenelani ukuthi lo mkhumbi una Jesu ngekhathi haleluya kuthi watashaya lo mkhumbi angekhathi Jesu haleluya saints of God haleluya kodwa Jesu wayata wayala ini bazalwane wayala kuthula haleluya saints of God in the name of Jesus if you are not doing the right thing haleluya letiphepho atingenelani nawe titakukhukhula hallelujah saints of God if the peace of God is not there hallelujah letiphepho titawukhukhula hallelujah in the name of Jesus simo lesisolisako bazalwane ukuthi khona lokungalungi kahle sitala lokunye lokubi kuphinde kuvele lokunye lokubi hallelujah kuyedzinga uphuthume uthole isisombululo masishane hallelujah because ekugcineni kutoba nembubhiso hallelujah saints of God akanenzaba sathana haleluya kuthiwa kwabulawa umpostoli a great apostle of God was killed haleluya Emva kwaloko basagatsile kwa, kwa naPeter cobo lwakhe wathathwa babuka ngemehlo abo lamabili. Hallelujah. They realized kwekuthi akudlalwa la. Hallelujah. Bavele basukuma bayothandaza. Hallelujah saints of God. Tiphepho tifikile. Hallelujah saints of God. Tilishaya libandla. Hallelujah saints of God. Lalishayeka libandla laNkulunkulu. Hallelujah. Baze babona ukuthi asukume. Hallelujah saints of God. In the name of Jesus. Hallelujah. So bazalwane in the name of Jesus I want us to look at eh, ukuthi eh, lenzaba yekuthula ukuthi akukho it is a signal hallelujah in your life hallelujah lokuthi there's no peace in your life kuliphawu zide khona lokukushoko empilweni yakho hallelujah if there's no peace in your family hallelujah i remember there was no peace ngisakhula eh khona la khaya hallelujah eh bekunalokuthi mababuya ebusuku sebadzakiwe sebayalwa hallelujah sihlale silamula njalo hallelujah but bazalwane eh ngathi ke mangiqala hallelujah there was no peace hallelujah eh every day bekumadima hallelujah so i started to pray hallelujah ngithi ngiyatetela nje ngoba bashito esontweni ukuthi asithandaze hallelujah i prayed 10 minutes hallelujah saints of god ngabona letimo tithula hallelujah saints of god dathula letimo ngathuka abazalwane ngathi hayibo solo ngacala kuthandaza hallelujah timo setiyapinza lakhaya hallelujah saints of god tintfo tiyathula kwentiwa yini hallelujah kulomthandazo hallelujah prayer it invites the presence of god hallelujah in where we are hallelujah uyehla uNkulunkulu hallelujah saints of God nakalele uNkulunkulu uyabidwa hallelujah kuthiwa they that call upon the name of the Lord they shall be saved hallelujah saints of God bazalwane kuyasetshenzwa hallelujah you need to pray hallelujah sometimes ukuthi kube bete kuthula empilweni yakho is because you don't pray if you don't pray utawubona ngokuthi kube bete peace hallelujah kunema storms lavukako hallelujah saints of God ayahlasela hallelujah i don't know maybe in your family maybe in your job hallelujah maybe in your finances hallelujah kunema storms lavukako hallelujah saints of God in the name of Jesus hallelujah hallelujah so ubukhona baNkulunkulu saints of God ubumaintaina ngokuthandaza zonke malanga hallelujah you cannot say uthandazile eh kanye ngeliviki amen bese uthi sekwenele hallelujah you must pray every day kulonza the presence of God hallelujah i-presence yakho yaNkulunkulu is an everyday thing hallelujah la emthandazweni hallelujah You must feel the presence. Hallelujah saints of God. Uma sowubuva lobukhona baNkulunkulu ngisho nala enyameni yakho, kusho kona ukuthi uNkulunkulu is in control of your surroundings. Hallelujah. Timo letiseceleni kwakho so uyatibusa, uyatingamela. Hallelujah saints of God. In the name of Jesus, when you pray, when you pray the presence comes down. Hallelujah. Hallelujah. The presence it comes with the peace. Hallelujah. The peace is in the presence. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. So sometimes bazalwane lokho ukuthi ushayeke kube bede ipeace. Hallelujah. It's because the level of prayer is low. You are a person who is ranking high in the spirit, yet your prayers are very low. Hallelujah, saints of God. Umuntu leka moya kuthiwa umkhulu. Hallelujah. But uthandaza imithandazo yomuntu losinziswe idolo. Hallelujah. You are praying 5 minutes. Hallelujah. Awukhona ekucedza hour. Hallelujah, saints of God. Tiphepho titakushaya. Hallelujah. I know what I'm talking about bazalwane. Hallelujah. Bengisebenza emsebenzini but ngamthandaza 1 hour. Hallelujah. Angitifihli letintfo because ngento yathi besisombululo kulomunye. Hallelujah. But tintfo tatingahambi kahle saints of God. Hallelujah. Eh ngangihlekisa. Hallelujah saints of God. Things were not going okay. Ngingathi ukuthi kwente njani kuphi la ngahambi kahle khona. Hallelujah. But it was when God introduced me to 3 hours. Hallelujah. Things changed. There was silence, there was peace. Hallelujah. Basho abantu bathi hayi eh tintfo setashintsha usakhumbula lokho akadzeni ukuthi kwakunjani kanti abathi ukuthi ayi ngibese ngiyosa izinga lemthandazo. Hallelujah. In the name of Jesus. Angikwadi bazalwane. Hallelujah. Labanye benu uNkulunkulu utaniphatha mhlamba. Hallelujah. Because ufuna ukufuna ukufuna usetulu. Hallelujah. Inkinga wena usantwana. Hallelujah. Kanti uNkulunkulu ufuna ukuthi ube sesigabeni sekuba giant. Hallelujah saint of God. In the name of Jesus. You are fighting principalities. You are fighting great principalities, but your prayers are very low. Hallelujah, saints of God. Ulwa netikhulu netimatima, kodwa ulwa ngemithandazo lemincane. Hallelujah. Kumele unyuse lizinga lemthandazo. Hallelujah. Kuze kutawube sesekuba nekuthula. Hallelujah in your life. Hallelujah. Amen. In the name of Jesus. Hallelujah, saints of God. In Jesus Christ's name. Hallelujah. Sometimes bazalwane lokho ukuthi there's no peace kunetiphepho sibona John hallelujah John kuthiwa lamagagasi ashaya lomkhumbi hallelujah saints of God ashaya lomkhumbi eh babathe bathi hayi siyafa la hallelujah kwathiwa vuka ndvodza uthandaze hallelujah saints of God hallelujah ngoba siyafa hallelujah saints of God kuthiwa ke Johane had John Jonah hallelujah he was outside the will of God hallelujah when you are outside the will of God uba umuntu lokuthakathaka emagagasi ayakushaya hallelujah saints of God kuthiwa ke Jonah was outside the will of God kwakuthiwe akaye kuphi bazalwane eNiniva yena waya kuphi eTarashish hallelujah ubitiwe God says you are my servant I want to use you lo mnye mhlawumbe akafuni haleluya saints of God uNkulunkulu ukubhidele mhlawumbe enzaweni thide haleluya ukuthi uyowenda into thide haleluya bese ke awufuni haleluya mhlawumbe uyapostpone haleluya the storms of life will hit you continually titawuloku tikushaya tingakuyekeli haleluya usenza weni le wrong haleluya or you are hanging uyenza wento engakafaneli uNkulunkulu langakakubhideli kiyo haleluya saints of God letiphepho tenta njani tiyakushaya ke lapho haleluya kuba bede ini kuthula kuloya mkhumbi bazalwane kwabanjani kwaba bede kuthula haleluya maybe you don't obey the word of God hallelujah hallelujah umfundisi was talking about tithing hey mina bazalwane ngibonile izinto haleluya ha ebazalwane etinye izinto tichachwa kunikela haleluya ife imoto yakho umbona umuntu azihambe ngetinyawo akanikeli haleluya bayaloya abantu la ngaphandle haleluya bathatha le mali yakho bayiloya haleluya uthi wena umuntu uyakupha ngathi uyokuloya untshontsha inhlahla yakho haleluya in the name of Jesus if you don't give in church if you don't obey the word of God haleluya you wena sowusitha phela sasathana ukuhlasela ngetindlela tonke haleluya eh lama kuhlaseleke le mali yakho haleluya ulimala tintfo letiningi impilo yakho iyemuva haleluya uluze iproperty ulinyalelwe tintfo ufelwe tintfo haleluya kuze uma ungaze ulahlekelwe ngumsebenzi kanti kunemuntu lokuhamba ngemuva uloku uganga ngani ngemali yakho eh mhlambe nangalokubi haleluya so you need to give in church hallelujah so when you don't obey the word of God the storms of life will hit you there will be no peace hallelujah in your life hallelujah maybe there is sin hallelujah so nobazalwane siletha naku lokuthiwa yi-retrogression kubuyele emuva empilweni hallelujah eh kungathi kuyalunga ingathi kuyalunga ingathi kuyalunga kungalungi lutho haleluya kuhambe isikhathi kuhambe isikhathi ngathi kuyalunga ngathi khona lokubambako kanti sathane udlala ngawe haleluya saints of God in the name of Jesus there is sin haleluya saints of God there is sin kunema blind ends haleluya in the name of Jesus isono siletha ema storms haleluya lama storms saints of God akusho ukuthi ke e, esonweni e, mhlambe e, bekavela khona lesi lesono siyawamema haleluya bekangekho lama storms betingekho betingekho letiphepho kodwa isono silanza letiphepho haleluya in the name of Jesus hallelujah so sometimes ukuba bazalwane kokuthi maybe your spirit man is weak hallelujah umuntu wakho wakamoya ubuthakathaka akondleki ngelivi hallelujah saints of God lana ke sibona ke lokuhlaselwa nje botikoloshi hallelujah kuhlaselwa ngelihlobo thinte lemaphupho hallelujah esikhathini esiningi uyukhanze ukuthi lo muntu is weak spiritually hallelujah kumele atondle ngelivi continually hallelujah angayekeli hallelujah saints of God hallelujah so lokuthula kwaNkuluNkulu kwapinzisa emabhubezi emgodzini athi afuna kudla Daniel hallelujah God silenced the lions uNkulunkulu wawapinzisa lamabhubezi angakhona kumdla Daniel hallelujah kodwa lona lowalandzela Daniel kuthiwa labo abadla hallelujah so eh, lamandla ekuthula haleluya ayakhona kupinzisa tiphepho Abindzise netitha tethu. Hallelujah. Atende bazalwane tinkonkeke tingakhoni kwenta lutho. Hallelujah. In the name of Jesus. Saints of God, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Hallelujah. Angathi hlangothini luphi empilweni yakho lolude kuthula. Lomye uthi there's no peace. Hallelujah. You have to check tonke letinhlangothi leti kokuthi kukho ngingenta kahle mina. Hallelujah. Am I praying? Hallelujah saints of God. Ngiyathandaza yini? Hallelujah. Even ngiyalifunza ilivi laNkulunkulu. Hallelujah. Eh ngingumuntu locosha kulunga yini? I-righteousness. Hallelujah saints of God. In the name of Jesus. Hallelujah. Ngitawucela siphakameni bazalwane and then sitothandaza in the name of Jesus. Simbonge uNkulunkulu. My God. Limnandi lelizwi. Yes Lord. Hlengiwe ekhasi Cela bazalwane uyale kuthula kwaNkulunkulu etukwempilo yakho yonke impilo yakho la kuvungatela khona lapho khona ubona khona ukuthi kude kuthula kunetiphepho letikhona tilokhu tiyashaya atiyekeli namuhla ngiyawucela uyale kuthula kwaNkulunkulu kuleso simo hallelujah command the, the peace of God over leso simo haleluya kungaba simo sebantwana haleluya kungaba simo akusathi ukuthi simo lesinjani mhlawumbe sidzinga lokuthula kwaNkulunkulu haleluya cela sithandazeni bazalwane simeme ukuthula kwaNkulunkulu etimpilweni tethu etinhlangothini letihlukene emakhaya emisebentini haleluya emimangweni haleluya simemetele ukuthula kwaNkulunkulu in the name of Jesus Father we pray in the name of Jesus babe simemetela ukuthula kwakho etukwetimpilo tethu simemetela ukuthula kwakho lapho babe kunema storms of life lasishaya kokhona lokunye asikhulumi ngako lokunye kufihlakele lokunye babe kusemasitheleni kodwa Nkosi kude kuthula kulolu hlangothi simemetela the peace of God the peace of God babe abe nekuthula etimpilweni tebathu bakho abe nekuthula ngekhatsi abe nekuthula ngaphandle in the name of Jesus Father we pray for your peace we pray for your peace etikolweni la bafundza khona there must be peace oh God in the name of Jesus we silence the enemy siyabinzisa sitha siyawabinzisa emagagasi alo lonke ihlobo sibinzisa tonke tiphepho talo lonke ihlobo egameni likaJesu simemetela ukuthula kwaNkulunkulu simemetela ukuthula kwaNkulunkulu etimpilweni tethu babe kuthula ngekhathi etinhlitweni tethu konke kukhathatheka siyamelana nako egameni likaJesu sichitha babe tistress egameni likaJesu we invite the peace of God labanye abakhoni kulala Nkosi kude kuthula babe siyala kuthula kaNkulunkulu egameni likaJesu in Jesus Christ name peace of God in finances peace of God in our families peace of God my God. lives. Father, we pray, my God, in the name of Jesus.